juu. Naomba tu mnisamehe. Naomba tu tafadhali mnisamehe. Sitarudia hii jambo tena. Naomba serikali tafadhali unisamehe na mnisaidie venye mtaweza. Hii mzigo kwangu ni mzito. Sina nguvu, sina uwezo, sina yoyote wa kunisaidia. Hata kwa familia sina mtu wa kunisaidia. Niko peke yangu. Bwana yangu tulikoshana. Na mwenye anataka tu kunisaidia anisaidie juu sina la kufanya. Siwezi rudi huko Meru tena. Nitarudi Meru kufanya nini tena? Na watu walikuja kama 200 kutaka kuniua. Waliharibu vitu yangu. Mpaka kwa ploti nilifungiwa nyumba nikafukuzwa. Nilikuwa tu Ke Mungu wa Kenya tafadhali naomba. Naomba mnisamehe tafadhali. Naomba tu mnisamehe. Naomba tu hakika kama itawezekana mnisamehe na mnisaidie vyenye mtaweza nyinyi. Na Mungu atawabariki. Tunju sina lingine.